Governu aprova pagamentu estraordináriu saláriu adisionál fulan ida nian ba administrasaun públika. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, Governu aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas, Santina Cardoso, hodi aprova pagamentu estraordináriu saláriu adisionál fulan ida nian ba administrasaun públika. Diploma ida-ne'e ho objetivu atu garante durante tinan 2025 pagamentu estraordináriu ba saláriu adisionál ida, nu'udar dalan atu rekoñese kompromisu no dedikasaun traballadór sira iha administrasaun públika nian no ninia ekiparadu sira. Medida ne'e mantein prinsípiu universalidade ne'ebé abranje titulár kargu públiku sira, funsionárius, ajentes, membru sira husi Forsa Defeza no Seguransa, traballadór sira ne'ebé vinkula husi lei traballu nian, no kontratu sira administrasaun públika nian, ho exesaun kontratadus estranjeirus. Pagamentu estraordináriu jeralmente korresponde ba montante saláriu ne'ebé simu iha fulan Dezembru 2025. Atu garante uniformidade, montante ne'ebé aloka ba kontratadu sira ekiparadu ho rejime jerál ho limita ba grau eskalaun másimu tabela salariál nian, hanesan kazu funsionárius no ajentes. Diploma ne'e estabelese mós katak pagamentu estraordináriu nia montante labele liu saláriu Prezidente Repúblika nian. Prosesamentu sei hala'o durante fulan Dezembru 2025, ne'ebé finansia husi verba sira ne'ebé disponivel iha orsamentu husi entidade empregadór ida-idak. Iha kazu sira ne'ebé rekursu orsamentál sira la sufisiente, pagamentu tenke fó prioridade ba traballadór sira ho saláriu ki'ik liu, ho montante restu sira ne'ebé asegura liuhusi Orsamentu Jerál Estadu nian ba tinan 2026. Iha okaziaun ne'e mós Konsellu Ministrus aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta mós husi Ministra Finansas, Santina Cardoso, kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026. Dekretu-lei ida-ne'e estabelese regras ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026, ne'ebé aprova husi lei númeru 8/2025, loron 27 fulan Novembru, ne'ebé define prazu sira atu taka tinan fiskál, termus utilizasaun karta kréditu no kontas fidusiárias, no mós kondisaun rekursu ba adiantamentu kaixa no fundus tuir rejime jerál ne'ebé vigora. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.